Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha. Fuloni constituency APHL siasong atumpen Karbi Anglong ki undun ariso ejang atumapan karcho ajaimek kepamanpon. Aroni phaithong Karbi arni Fuloni hemrong rang along pining suri hini raingkora kethom aningkan Karbi asat lang ki undun ariso ejang atumapan pohu pen karcho ajaimek pemanpon. Fuloni constituency arlo along kedoan Karbi asat lang ki undun bang pharo hinira thong Karbi ratrok ariso ejang atum aphan karcho pedupon labang so karcho pon along ratcharia song chipupon pepin pensi kecharli atum aphan aning kapathi kapadoji aphan si APHL sia song men karcho ajaimek peman ponlo labang so karcho ajaimek ke paman pon along APHL si central committee pen sarkiri rongphar haraghat 11 suren kramsa Fuloni constituency mephu dhoniram timu lapen tarabasa lems chairman ajit rongphar sonjoy rongphar CC secretary division terang women wing secretary kadom terompi dun mephu borsing timong atum chetong dun si Karbi asat langki undun arisoi jang atum aphan karchopon ajaimek misen pen pachunpon Fuloni pen oroninti kathar Karbi Anglong news तो पिनी मे तारीख थोंके परनी दा Fuloni constituency arlo APHLC Fuloni constituency atum pen patir pi monsi pini दा felicitation program mate HSLC metric e pass a student tumhan karcho pon pini ladak hemrong rang pedo pono Fuloni along lasi labangso karcho hud kadog ave 236 a student atum bang pharo hini ra thongke bra truck student phan pini netum APHLC Fuloni constituency pen felicitation mate karcho itum pedo pono sila bangso karcho pono itum karbia poho pen tumar cho pono la pen ke itum la loke to iphan kolom ICCP pono la pen ke la sohut dak itum te bokterai student tum men chenglok la dak peer potum parents atum kado we la pen dak Fuloni constituency APHLC ke japon atuman ta mena chetono pini la dak la bangso felicitation program along Fuloni constituency APHLC committee hoi pen si peman pono sitame lake itum political mai kali lapen ke political lam le itum dakan ke than ponali muthe dak student tum han is encouragement dak aning ke pathe je phan lapen in future latum ke mission bang phuke plang thek je phan ka charlie nang je phan lapen ke non thedung competitive exam amukha UPSC APSC amukha lapen IAS exam amukha lahai le itum Karbi Anglong ben tame itum ki ong mu chot pen banga kapre ka state asona tha itum ka paprang thek je phan se itum la je phan chimu pono lapen ke lasona thak se ning the pono dak Fuloni constituency long non prangge bang jilangan sedame itum ka charlie na thu ka chiung ponje phan lapen dak especially dak parents atum phan pai potom phan non ka charlie bomo somartum sedame lapen non la metric pass tang atum hanan sedame lan so se kalana pon thek je phan kelang dun thek je phan lapen ke ka charlie na thu paprang pon si la dak Fuloni ha war long sedame lan so se ka chingthur na thu sedame ka thek re na thu sedame ka paprang pon thek phan si ni tum hing pan chuning pon Dokmoka petrol pump along puthot lang kelong ponthu Dokmoka ahawar ke parlo kiching rongpi arong amikar kangthim rongpi aroni phaingora sirkep arnikang sampor phaithroksi apor malom kangthim rongpi alang sai ke claim dampen hem kache dam apora hut Dokmoka BOC along jangthu thaiponlu lapen hem anpale dampen puthot adap alang li hempen kebar popu ahut alang li bike abang plur pledetlu labang soajok akaprek abaik pen pache samponsi mekanika long an paklang damlo lapen jangthua tengki plok jok pen tengki arluki lang saidesi long ponlu lason si alang lidung petrol pump along andamlo labang so alam chethan damlo laben jangthu anam sitami jehang damlo bonta long dam de det pusi herangke ang nang chethan dun tangte bangso Dokmoka Indian Oil petrol pump along ke dam tang arni sitami lapuson jangthu along langke long pon alam ki penang an social media along paklang ponlu laso hisitami bangso asai puthot nang klang lilu tangte laso puthak radatum pisima thapon po lapen lapuson karju thekthi aphong ke claim apot PC puji pusi cherok tok lapen penang an aradatum karju pedupon samelang so pen long ba morning ti Karbi Anglong news ani sam jang thailo ani sam mane ajolo hat baji apot haro poyang tu thai pon lo ke jene tene hemle lo family penenge agari bang jang tukawe son mande lo thora dap cholai lo agari dam de lo kela saran chang lo ke pipone ko agari dam de sipen san pone nang pusi mekanik lo an pon lo mekanik lo pon api ke tengki lang lo lang te lang lo ke lang la chang
lake harap po yang tulong si militar ni alang nilai den. Kela tumpilo na pu non abi. Kalau tu nampu ke itu sini ni kira. Nama ngala tu si krong den. Yusi ke dak dok moka. Di sini dok muka. Tenang tu pen pipui mene lawang so ajang tu anam pan pipui. Yang tu nama celong nampo. Jadi tu yang tu nama celong nampo. Lakha Krainer ke Lumbajong constituency ke parlu langso liet hithi kimi along APA Chelsea mass joining program amai ke padupon. Lason sila bangso amaya long ka chetongdun Central Committee me pujai kathar chetongdun lapen justimet Karbi Anglong arat akimang hemprek alam aputhak klardak pen rat aphan thantekang. Jai kathar pen kaningje pona tengki nelitum APA Chelsea pen akimangki Article 244A lapen hemprek henlo nelitum APA Chelsea songjong si ke hailo pulotangti hemprek apharman ki parliament along ningje dun vekpu non BJP a sarkar along Karbi Anglong pen kachetoi dun MP Horen Singbe ason ki megjang dun chot pen ki dodira rat akimang pachun pi vek nang jipusi rat athengno lamcha chechak pilu Lapen ke Central Committee dun meipu Rajesh Tisopen chetong dun si rat aphan jume sen pen thantekang alangli pen kaning jepon ki non BJP a sarkar Karbi Anglong angkang keja atum nang baiji poisa pharuisi hor ebong pen lasi lahai ki malom soet aphan chot lasi non ilitum kamatha nangji ki ilitum asomar isumar atum aphan matha tekang nangji non ilitum kisung ason ki paphonang nilu athe non ilitum asomar atum boreng awarsai longdun de pin lasi matha par siksi APA Chelsea pahai nang popusi rata thengno ningjepon Lapen labang swamaya longka chetong dun Central Committee claim rapet doan chetong dun lapen kado kawe APA Chelsea longka chepa ogdun atum BJP pen don trok sike ASDC Congress pen don plikep lapen rat ka chetong aphai bang suri ke thomsu se andu Dipu pen dor sing tokbi Karbi Anglong News direct funding long la masika data ponjan na kita direct funding ta long regional political party ponjan dak na bija fancy direct funding long ji pu direct funding ke long ji fund na ge logic ke article 280 sub clause BB pensin ang logic panchayat pulo tangte Kalau suatu pulo tangte poisa ke asam government along si lupa pangi lapan asam a finance commission si mat markan ko an pinangi mapu thagi si poisa dak asam government sinang lasi lagi direct funding gali lapan hala asam finance commission puta lata Hala dak finance minister do chief minister do gedi finance minister do si poisa ke thagi lasi lagi thak ko ano nei tu mana nge lasi nang thagi no par hinu muchot po ali el ke long ya bangke Ponchai ceplang det po anke dak guardian minister guardian minister ke Mamun ta thek, Bongali ta thek, Bihari ta thek, Assamese ta thek, Marwari ta thek. Laket ban aku pai do chitte Karbi ta doji mene. Sekala ke Karbi ke long dunji puke ningke nelo. Anke la guardian minister si kedo anak kam ta doji. Ponchai sokidar ka transfer. Kopia scheme si enjima. Kopia project si enjima. Lapen ke Poisa ko ansi ka cross na lima bu anta ko mas apansi national political party hala congress guardian minister approval long le ke pilong lik anke guardian minister ke dispur si doji hud hud pendak di puwangi national political party guardian minister ta minister ke bomban balik le itu malah no ala si lama si chief minister pan Poisa sita border election da prang kono la kopiya lo ke election ke thala da bihari do muslim do bangladeshi do thala da dukai ka chong do pik po pone
Babu Pator lapen Juli ing hipi asopo Protap Pator Spark Mr. Assam 2023 Assam Tourism Winner anong e kachepalong dun. Kedamtang arua chikloni phaing kora proxy arni Assam alongri Guwahati ITA mas khwa pragjyoti cultural hall along Spark Mr. Assam atum kibipon along Protap Pator fashion show chepati dunsi Assam tourism winner anong e Mr. Assam chepalong dunsi Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong Karbi arataphan nongmi nangwan pilu. Protap teron laki nijang Karbi Anglong lakha sirkep amreng constituency arlo dikhelem hanse arong amekar Babu Pator lapen Juli ing hipi asopo henlu. Protap Pator aphan pherangki atum karjo ahut nangke pachini dun atengki alangli kedamtang apor ahut pusitami fashion show ahin aning hangpik. Alangli akemang laki non ladak Assam alongri along ancepati dun pensi kangton kokji lapukali. International, national along antami kacepati dunji aphan akimang do lapen alang li fashion show kacepati dun pusitami along do piglo. Lason si suri hini raingkora hini aningkan Mr. KYF along tami first runner up anong e cepalong dunlo. Lapen kaprek anong e tami cepalong dunlo. Alang li fashion show kidun suri hini raingkora hini aningkan tami Mr. Assam along cepati dun halaso ahut alang li chance avidun detpen ajok cepati dun long li detlo. Lapen puthot pining suri hini raingkora ke thom aningkan abangki chance long dun pen cepati dun si spar Mr. Assam Assam tourism winner anong e cepalong dun pen api apo aphan nongme wan pilo. Lapen alang li Protap Pator fashion show kacepati dun kidun akisung thepik do athe alang li ahem pen tangka kadure pen ajok kedam kebang ahut kasiksak thepik khangjang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke thekiding atum lapen jasimet ke local MSC Rina terang pi aphan kerap dunji aphan tami Protap Pator api apo atum pen choningri pedupon.